Selâm aleyküm, qıymetli dostlar! ATR telekanalınıñ yayınında Yırla sazım programması men can yürekten epiñizni selâmlayım. İşte, er daimi olğanı kibi, qıymetli dostlar, men ümüt etem, bugünki yayınımız sizler içün, bizler içün de ğayet faydalı olur. Ve bugün yayınımıznıñ musafiri halq aramızda belli, sevimli yırcı Arsen Osmanov. Hoş keldiñiz studiyamızğa. Ve, Arsen bey, bizde böyle bir añane bar, yayınımıznıñ başında biz qaraman aqqında kiçkene bir malümat beremiz seyircilerimizge. Ve, demek, Arsen Osmanov 1983 senesi Fergana vilâyeti Kakand şeerinde doğdı. 1970 78 senesi Qırımğa qaytmağa areket ettiler, lâkin izin berilmegeni sebebinden evelâ Herson vilâyeti, soñra Kavkazğa köçtiler. Mektepni bitirgen soñ Arsen muzıka oquv yurtuna kire ve onı endi Qırımda bitirdi. O zamandan başlap Uçansu ansambline çalışıp başladı. Çoq yerlerde gastroller ile bulundılar, al-azırda halq muzıkasınen ciddiy şekilde oğraşıp, onıñ tiklenüvi saasında büyük işini alıp bara. Ğaliba doğru ayttım men, e? Doğru Ridvan bey, doğru, sağ olun. Ve Arsen bey, siz bir özüñiz kelmediñiz, daima olğanı kibi Cemil ağa bizlernen beraber ve keliñiz bizim seyircilerimizni diger ustalarımıznen tanış eteyik. Elbette, birinciden ister edim episinden bir selâmlaştırma ve bütün seyircilerge büyükten-büyük vaqıt şerifleriñiz hayırlı olsun. Elbette, çoq sağ oluñ, Ridvan bey, çağırğanıñız içün bu yayınğa. Men er vaqıt bu yayınnı baqa edim ve Cemil ağanıñ alıp barğan işine er vaqıt begene edim ve qol tuta edim. Men bellesem, pek doğru iş ve pek kerekli bizim milletimizge. Çoq sağ oluñ. Endi keçemiz bizim sayğılı, sevgili ustalarımızğa. Edem Nebiyev, Bağçasaraydan çalğıcı, Bağçasaray taqımınıñ çalğıcısı. Enver, Enver bey Dülgerov, Bizim belli kemanecimiz. Rustem Esqırımdan bizim belli klarnetçimiz. Ayder Fettayev menim eñ başından ve Uçan Suv başlağanından berli menim yaqın endi bir soyumdayın olğan. Biz er yerde berabermiz. Onıñ içün Ayder Fettayev, onı yahşı biledirler. Yusuf ağanı episi tanıydır. Bu belli ustaların qarbabaları da belli usta ediler, babaları da bek belli usta. Özü de pek namlı ve belli usta bizde Qırımda. Men bellesem, endi darecilerden pek az qalğan ustalar ve Yusuf ağadan, ebette, ögrenmek çoq kerek. Ve Cemil ağanıñ, ebette, Cemil ağa çoq sağ olsun, bu peredaçada, men bellesem, eñ birinci yerin, birinci basamaqta tura. Sağ oluñ, Cemil ağam. E, büyükten büyük teşekkürler. Demek, bugün bizde böyle cıyma komandası. E, doğru, doğru. Sport böyle terminlernen aytsaq, pek güzel. Ve Arsen bey, elbette, er daim subetimizni başlağanda biz soraymız, işte bizim qaramanımız tamırları, qorantası, ana-babası nenen oğraşa ediler, muzıkağa nasıl alâqaları bar edimi, yoqmı? İşte siziñ ana-babalarıñız aqqında böyle bir tafsilâtlı malümat. Eñ birinciden ister edim aytma, elbette, menim qarbabam, bitalarım, qarbabalarım, elbette, muzıkağa çoq emiyet bere ediler ve muzıkadan bütün ömürlerini keçirdiler. Qarbabam 30 yıl dare çaldı, dareci oldı. Yahşı dareci edi, endi ramet oldı. Bitam güzel yırlay edi, oynay edi, amma bizim halqımızda episi pek istidatlı milletimiz bar, onıñ içün men bellesem, ep, epimizniñ qorantamızda öyle adamlar bar edi, amma bitam pek yahşı yırlay edi soñuna qadar. Ve babam, babam, ebette, trampeteci edi, udarnıy instrument, ebette, o da dare çala edi. Soñ udarnik peyda oldı, udarnıy ustanovka, o da çalğan edi. Dayım da pek namlı çalğıcı, o da, o da trampeteci. Olardan soñ men başladım, işte, akkordeon, akkordeonğa qatnama, o da mektepte yoq edi. Trampete. Demek, siz bu bağnı bozdıñız. E, bozdım men birazçıq amma. Men bellesem, yahşı tarafqa bozdım. Ne içün deseñ, episi teri kötekley ediler. Episi teri kötekley ediler, onıñ içün. Arsen bey, mına bunda bar, e, qarbabañıznıñ resmi. E, men şimdi kösteririm. E, şimdi mında biz epimiz beraber, e, mına bu qarbabam, bu menim babam, bu menim kiçkene daa, bu menim bitamım, bu anam ve bu menim qız qardaşım. Oşaylar muzıkant olğanına, bir baqqandan körüne. İşte, endi balalıq deviri, Arsen bey, mına siz balalıqtan, çoqusı balalar, işte, o zamanları, yetmişinci seneleriniñ soñu, bilmeyim, kosmonavt olma, lötçik olmağa böyle bir arzular bar edi. Sizde nasıl arzu bar edi? Men, kerçekten aytsam da, yalan olmaz, men üç yaşımda olğanda, men endi istey edim çalğıcı olma, mına, demek, bu tarih, tarih bu. Menim babam bu. Bu, bu Rustemniñ babası. Bu Rustemniñ babası çala edi menim dayımlarnen, qarbabamlarnen, babamlarnen çala edi. Bu Rustemniñ babası. Bu episi çalğıcılar endi yoqlar. Tek men barım mında resimde. Mına, menim balalığım üç yaşında olğandı. Demek, balalığımdan belli edi, belli edi çalğıcı olacağım. Azçıq yırlay edim, amma soñ bir talay vaqıt toqtattım, yırlamadım. Men çoq türk yırlarını yırlay edim. Neçün deseñ, bizim, menim bitam doğmuş ablası Türkiyede yaşay edi. Er zaman, işte, yañı bir şey çıqsa, yollay edi bizge. Men ep ögrene edim, yırlay edim öz başıma, amma soñ biraz toqtattım, çalğığa keçtim. Şimdi akkordeon. Arsen, ya ana-babañız aytmadımı, kerekmey bu zenaat, bekim başqa zenaat, bilmeyim, ekim, oca olmaq, muzıka bu. Men bellesem, çoqusınıñ qorantasında bizim qırımtatarlar ep böyle, men oğlum ya menim balam çalğıcı olsun dep, o zamanlarda pek meşur edi, men bellesem. Neçün deseñ, episi istey edi, menim balam çalğıcı olsun, toy çalsın, bilmem, ep o vaqıt öyle edi işte. Şimdi biraz başqaca oldı, amma. Ve, demek, endi siz beş, beş yaşında olğanda, 78 senesi, ana-babañız Qırımğa avdet olmağa areket ettiler. Areket ettiler, amma o zamanları ağır edi, bilesiz, o zamanları ağır edi kelmesi. Kelgende qoymadılar, ne propiska yoq edi, ev yaşama yoq ediler, quva ediler o zaman. İşte, ep, ep kelgen, erte kelgen adamlar episi bileler onı. İşte, o, o manada qıyın, qıyın ediler, amma uzaq ketmeyim dep, babam mında Herson oblastında qaldı, Geniçeskiy rayonında. Anda ev aldıq. Soñra Kavkazğa köçtiñiz. E, soñra, soñra keçti, köçtik, soñ kene keldik. Soñ oquv da bitti, soñ oquv yurtuna kirdim, soñ uçilişe de bitti, mında bitirdik amma. Soñki yılları. E, soñki yıllarını mında bitirdim. O zaman İşte, tanış oldıq, muzıka oquv yurtuna keldiler Ali ağa, Ali Alimov, horeograf, ne, Uçan suv taqımınıñ. O keldi ve er vaqıt unutamız, amma Server Kerimov bar bizde, namlı bir çalğıcı, akkordeon, e, akkordeon ustası, o kelgen edi. Biz er vaqıt unutamız, onıñ içün aytma, amma Ali ağadan Server ağa kele edi, keldi Kerimov. Uçilişege o zaman laf etken edik ve çağırğan edi, topla bir balalarnı da biz beraber bir taqım yapayıq, çalğı taqımı. O zaman o rehber edi, muzıka rehberi, birinci Server Kerimov bar edi. O başladı. Soñ, ondan soñ Server ağa işinden kitti, tüşürtına, soñ men qaldım ve o dedi, Arsen qalsın, dey, men oğa işanam, dey, o qalsın, muzıka rehberi o olsun. Öyle de qaldım men. O çoq olmadı muzıka reberi, amma eñ başında resmiy o edi. Soñ men başladım çalışmağa. Biz çoq adam edik. Soñ on altığa yaqın adam toplandı anda orkestrde. Çoq edi balalar. Üç dane kemane bar edi, eki dane truba, bir dane klarnet, qaval. Bas gitarada rus oğlanı çalğan edi, Denis, onı da ögretken edik. Bayağı bir şeyler olğan edi Uçansuvda ve çoq memleketlerni dolandıq, kontsertler, şeñ keçti o zaman. Bu Qırımda, men bellesem, ilki böyle büyük ansambl edi, e? E, çoq edik biz. Ve o zaman işte onıñ çıqışları da, men aqılımda bar, daa bala edik, böyle büyük quvançnen qarşılana edi. Em de bizde arhivimizde de bar. Oyuncılar da pek çoq edi o zaman, çıqqanda sanada dülber edi. Şimdi de öyle, amma o zamanda biz endi qayttıq, demek, bu, demek, öyle kontsertlerge biz aç edik, ep kontsertlerge barıp körmeye, öyle çoq adam, balalar episi quvana ediler, o menim balam oynay sanada, demek, Quvana edi milletimiz. Maşallah, çoq ana-baba ketirdiler balalarını, oquttılar, yollarda yürmediler balalar, ep ögrendiler. Elbette, bizim yayınımıznıñ adı Yırla sazım. Bugün bizde Arsen Osmanov yırlacaq, qıymetli dostlar. Ve men bellesem, biz endi bayağı laf ettik, endi yırğa da keçme mümkün, yavaş-yavaş. Birinci yırımız Ey, ğazılar olacaq bizde. Bu yır aqta halqımız arasında bir çoq, nasıl aytayım, böyle qarama-qarşı fikirler bar. Ey, ğaz adını işitkende, ğaliba, nasıl aytayım? Episi, e, episi belli. Gürsler aqqında. Doğru ayttıñ, Ridvan. Epimiz şimdi, şimdi epiñiz diñlegende epimiz aytamız, ey ğazler, demek, rusça aytqanda gusi, qaz, e, qaz içün aytalar, amma qaz tügül, bu putniki demek, e, başqa, ğaz demek başqa. Onıñ içün bu yırnı çoqtan men ocamlardan ögrengen edim onı ve şimdiki küngece, mına Cemil ağaya da ayttım, men dedim, bu yırnı ille bir çıqarmaq kerek, bir dünyağa tekarançıq yavaş-yavaş bir bildirmek kerek. Men bellesem, ocamlardan ögrengenim qadar. E, men yañılmasam, bizim arhivimizde de yoq ğaliba bu yır. Bizde, Ridvan bey, bilesiñmi, bir teleyayın oldı. İşte Fevzi ağa iştirak etti ve icra etti bu. Lâkin başqa bir varianttı. Ondan da belki aytmaq mümkün, bu yır pek populâr Türkiyede de. Ve anda arbiy orkestr, çalğı taqımlar çalalar. Lâkin biraz farqlı variantını çalalar. İşte, keliñiz, diñleyik bu bizim variantımıznı, Ey, ğazılar demek. Ey ğazıler, yol köründi, aman, aman. Meni de ğarip başıma. Dağlar, taşlar dayanalmaz. Meni de ahi zarma. Dağlar, taşlar dayanalmaz. Meni de ahi zarma. Men bu gece yar qapısındayım. Yastıçığım taş edi. Astım çamur Üstümde yağmur Kene de göñlüm hoş edi. Astım çamur, üstümde yağmur. Kene de göñlüm hoş edi. Büyükten büyük teşekkürler. Kerçekten de pek meraqlı yır. Arsen bey, siz ayttıñız, siz degil, yırnıñ soñki satırları, işte, mına men mına bu suretke baqtım, oşay biraz. Doğru, e. Bu qurucılıq zamanı ya da? Yoq, yoq, bu sporttan oğraşqan zamanlarım. Aha, ya nasıl sport edi? E, men işte o zamanları er şey yasaq edi. Onıñ içün biz gizli, gizli ep sporttan oğraşa edik, işte. Karate olsun ya bu kitaplar toplap birisi bere, biz ögrene edik, işte odan oğraşa edik, çoqusı ondan. Añlaşıldı. Ve men bilgenime köre, şimdi balalarıñız da bu yolnı devam eteler, e? Şimdi olar, olarğa yol açıq, men bellesem, şimdi bir neme yasaq şeyler yoq, ne ükümetimizde, ne bellesem dünyada er şey açıq ve sport boyunca dünya, dünyağa belli bir sport karate, onıñ içün men Oğlum, bilgeniñiz kibi, oğlum, oğlum. Çoq, çoq turnirlerde muvafaqiyetli iştirak ete. Dünya çempionı, çoq Avropa çempionı ve qaç kere Ukraina çempionı. Rusiye Kubok Rossiyi degen, çempion Kubka Rossiyi degen adlı, anda da çempionatta birinci olğan. Şimdi Frantsiya azırlene, qısmet olsa. Arsen, ya o özü istemiy yırlamağa, çalmağa? Yoq. Men Men er vaqıt şaşam, on bir-eki satırlar yırlay, kimerde bir evde. Eşitseñiz, bir, bir vaqıtta aytmazsız, mına, Ayder bile, bir vaqıtta aytmazsız, bu, bu adamnıñ balası bu o qadar da yır, yırlama bilmey, em de yırdan o qadar uzaq, iç yırlamay, yoq, sevmey. Özü belkim istegi bardır, belkim sevedir, amma iç kelmey işte, ne davuşı yaraşa, ne qıratı. E, biz eminmiz, demek, oğluñız sport saasında büyük muvafaqiyetlerge irişse, bu da bizim halqımız içün büyük bir şereftir. Doğru, doğru. Ve belki halqımıznıñ adını bütün dünyağa tanıtıp, böyle turnirlerde birinciliklerni qazanıp, muvafaqiyetler tileymiz. Sağ olun, Alla razı olsun. Ve subetimizniñ başında siz ayttıñız, o zaman, Uçan-Suv işte tiklengen zaman, biz aç edik kontsertlerge, halqımıznıñ muzıkasına. Biz şimdi toydıq, demek. Yoq, şimdi toydıq demeye aytsam şimdi yañlış olacaq, amma şimdi çoqça oldı, şimdi belli, demek belli ustalarımız belli oldı, demek sanağa çıqıp çoq yırcılar oldı, çoq çalğıcılar bar, demek çoq taqımlar bar ve çoq ansambller bar, demek şimdi barma mümkün, mına Qırım ansambli olsun, Haytarma ansambli olsun, şimdi Teselli, bilmem Cemile, çoq, çoq, e, çoq kontsertlerge barsañ, er yerde köresiñ. Demek, bar er yerde, amma o zaman pek az edi, zallar pek tola edi. Ebette, 90 balanıñ, oynağan balanıñ babası, anası ve bitası kelse kontsertke, ebette, zal da tolu. E, 270 endi ola. E, onıñ içün men bellesem, işte, şimdi biraz, amma şimdi şeerniñ ortasında büyük sana quralar, Qırımtatar kontserti ola. Bir bayram olsa, episi añlaylar şimdi, qırımtatarlar bayram yapalar. Demek, şimdi biraz yengilce oldı endi. Şimdi çoqça mümkün körmeye, o zaman az edi. Demek, zamanlar deñişti. Ya siziñ fikiriñizce, biz olduqça bu fursatlarnı elde etip olduqmı? Ya da mümkün edi bu on beş-yigirmi yıl devamında daa da büyük neticelerni elde etmege? Ridvan, sen er vaqıt bir terence qazasıñ, doğru aytasıñ, Ridvan. Men de onı er zaman tüşünem. Biz, ebette, çoqça yapma mümkün edi, menimce. Biraz çoqça yapmaq kerek edi, amma birlik yoq bizde. Birlik yoq, biz bir-birimizni tutmaymız böyle, mabet tutmaymız. Biz ep böyle darma-dağın olamız er vaqıt. Onıñ içün o balaban bir yañlışlıq bizde. Bütün milletimizge, ne içün deseñ bilmeyim, amma milletimizde öyle, yazıq ki. Yazıq ki, amma bir-birimizni tutmaymız ve saymaymız. Sayğı yoq, demek, bir-birimizge ve qol tutmaq, beraber yapayıq, bunı yapayıq, öyle yapayıq. İnşallah olur, biz ümüt etemiz. Biz er yayın bu mevzunı aytamız. Kim bile, tama-tama göl, göl olur aytalar. Ve qısmet olsa öyle de olur. Ve daa büyük neticelerni elde eterik. Arsen bey, siz ayttıñız, ocam meni ögretti mına bu yırnı. Ya kim edi ocalarıñız? Ocalarım, men er vaqıt aytam, er bir yayında, radio olsun, televideniye olsun, er yerde aytam, men, men tek öz başıma da aldım da yırladım, öyle Aytsam, men yañlış aytacam ve doğru degil bu. Men, ebette, qarbabalarımdan, babalarımdan, babamdan, anamdan ve soy-sopumdan ögrengenim bir, amma belli ustalardan ögrengenim başqa. Ebet, men eñ birinciden tanış oldım, Esqırımda rametli Gülmi ağamız bar edi. Gülmi oca. Eñ birinci tanış oldım men onnen. Pek sayğılı, sevgili ve din, din taraftan belli bir adam. Men bellesem, o çoq bir işler alıp bardı. Belkim olar çoq körünmegendir, amma menimce, mağa köre, çoq köründi, çoq iş yaptı. Ve onnen tanışqan olğan soñ, tanış olğan soñ men, meni tanıştırdı. İbraim ağa Kermençikli bar edi, o da ramet oldı. Ve Mamet usta bar edi. Mamet ağa, o Kökiy ustalarnıñ talebeleri. İbraim ağam, İbraim ocam, o Bağçasaraylı, özü Kermençikli soyadı. Özü Bağçasaraydan edi, temelli mında Qırımdan usta edi. O çoq belli ustalardan çalğan edi, çalıp kelgen ve çoq bilgisi pek çoq edi. Onı yahşı ustalar arasında yahşı bile ediler. Onıñ içün men olardan çoq şey ögrendim, yazdım. O zaman pek ağır edi, bermey ediler yazmağa. Neçün deseñ, çoqusını boza ediler, deñiştire ediler motivlerini ve olar oğa ep böyle baqa ediler, yoq, men bermeyim, siz bozasız dep, yaşlarğa men bermeyim, yazma, kerekmey, soñdır, men vermeycem. Doğru, neçün deseñ, olar yıllarca onı ketirdiler. Yıllarca toplap, ögrenip, ketirip de, şimdi men saña ma saña bereyim dep, öyle olmaz. O da bir zenaat, o da bir ustalıq. Ya vermeseler, yoq olacaq. Doğru, o da bar, amma kimge vergenini, onıñ içün olar saylay ediler. Kimge bereceñ? Bermek kerek, amma kimge bereceñ? Demek, sen onıñ devamı olsañ, ebet, saña berirler. Amma böyle de, a, olar qızğanalar dep laflar çıqa edi. Olar bermeyler bir şey, yazma bermeyler, biz baramız. Doğru, o bir ustalıq, o da bir, bir, demek, olarnıñ alıp kelgen işleri, onı da bir kereden berse de bozsalar, olar o, doğru olmaz edi. Onıñ içün men, nasıl deyim sizge, bir adamcasına bir añlay ediler meni, men ne istegim bar, ne, ne isteyim, ne olacam, de, naz bozmacam dep, bozmayıp bu avanı ketirecem bugünge, demek, olar añladılar onı, soñ başladılar yavaş-yavaş bermeye. Begendiler sizni demek, kördiler istidat olğanını, e? Sağ ol. Öyle olmaq kerek, doğrumı, Yusuf ağa? E, yavaş-yavaş añlasalar, ve bu yırnıñ devamı olacaq, kene bu, demek, bu motivde, deñiştirmeycekler. İşte o zaman. Şimdi biz başqa şey köremiz kimerde, amma. Bizde mına radioda Hayırlavlar programması var ve men şimdi yañılmayım, men bunı bilem, bu programmada eñ populâr yırlarından biri, eñ populâr, belkim eñ populâr eki-üç yırnıñ arasına kire, bu siziñ icrañızda Allahım degen yırı. Anda var Doğğan kün, Server Kakura ve belki daa bir yır. İşte, mına bu yırnıñ tarihı. Ne içün Arsen Osmanov bu yırnı yırladı? Kerçek. Kerçekten de öyle duyğular var edimi? Kerçekten aytsam, men sizge bu öyle belki men añlamay edim o qadar. Men şimdi yañlış aytmay, men şimdi doğru aytayım, men o qadar añlamay edim belkim manasını da bir kereden demek böyle büyük bir büyük bir yır demek onıñ duyğularım o qadar añlamay edim bir kereden ögrengende. Amma oqup oqup ve yırlap men o qadar doğdı duyğular içimde men Soñ başladım yırlama, böyle yürekten demek. Soñ yavaş-yavaş adamlar da belki begengendirler. E, begendiler. Amma onıñ eñ birinci Kayahan yırladı Türkiyede. Eñ birinci İbrahim Tatlıses degil, Kayahan degen yırcı bar, çoq belli yırcı, eski ustalardan. Soñ ondan soñ İbrahim İbrahim Tatlıses başladı yırlamağa. Arsen bey, men bilgenime köre, siz Azçıq olsa da, amma bestekârlıq da yapasız ğaliba, e? Kimerde, pek az. Arsen Osmanov bestekâr aytmaq mümkün? Yoq, yoq, yoq. Men, men razı tügülim. Neçün deseñ, bestekâr olmaq içün çoq yazmaq kerek ve, demek, yazıcılardan yaqın olmaq kerek ve yazıcılardan beraber çoq yazmaq kerek ola. Böyle, demek, şimdi bizde böyle bestekârlar çoq, ep qaytarma yazdıñ, bestekâr oldıñ, ya bir yır yazdıñ, bestekâr oldıñ. Yoq. Mümkün. Ebette, sen yazdıñ, men bar yazğan yırlarım da bar, bir-eki avalar da bar edi, amma bestekâr demeye yoq, bestekâr o. Belki olur, e, bir qaç İnşallah, yıldan. Qısmet olsa. Ve bizim ekinci yırımız bu Mahbüs qale. Bu, demek, rusça tercime etkende türma, e? E. Apishane, e. E, apishane. İşte, bu yırnıñ tarihı aqqında, Cemil ağa, bir malümatlar barmı? Mahbüs qale aqqında. Kim, birisini mahbüs qalege qoydılar anda? Ebet, çünki o sözler de köstere onı, onıñ manasını ifadeley, ebet. Ondan da ğayrı kene de men onı sıq-sıq aytam, kene de o aynı şo türküni bir variantı Türkiyede bar. Ve sözleri de aynı bir kuplet. Aslında türkler ğaliba çoq şeylerni bizden qısqanlar. Yoq, o endi nasıl nasıl aytmaq mümkün? Yoq, ya qatnaşa ediler. Bir devlet edi bir zamanlar. Ebet. Ondan da ğayrı qatnaşa ediler. Misal içün, Yalıboy halq devamlı kete edi ve Türkiyeden qarşılay edi musafirlerni ve, ebet, sanırım, olarnıñ arasında çalğılar da bar edi. Bakın, çoq yırlar bar, Qırımda icra etile ve aynı zamanda Türkiyede çoq populâr. Eñ bir misal içün, eñ ruslar aytalar, na poverhnosti lejit, da, eñ misal içün, biz, bizde bir türkü bar, biz aytamız, Çaqıcı, misal içün, Türkiyede çoq populâr ve aytalar İzmir kavakları, misal içün. İşte, keliñiz, diñleyik Mahbüs qale adlı yırnı. Buyurıñız. Mahpustayım, mahpusta, Beni bundan alsınlar. Mahpustayım, mahpusta, Beni de bundan alsınlar. Anem ile qız qardaşım Künlerimi saysınlar. Can veren oldım yar yarama. Anem ile qız qardaşım Künlerimi saysınlar. Can veren oldım yar yarama. Mahpusta içinde bardır da elma teregi. Mahpushane içinde bardır da elma teregi. Ne hayındır, ne qayın Duşmanlarıñ yüregi. Can veren oldım yar yarama. Ne hayındır, ne hayın Duşmanlarıñ yüregi. Can veren oldım yar yarama. Mahpushane içinde yaydım dem anem postumu. Mahpushane içinde yaydım anem postumu. Bilalmadım ahaneçigim, Duşman ile dostumu. Can veren oldu yar yarama. Bilalamadım ahaneçigim. Büyükten büyük teşekkürler. E, kerçekten de meraqlı yır. Belki de daa yahşısı olmağan olsaydı, e, bu yır. Ebet. Lâkin bar. İşte, e. Bizde böyle yırlar bar, amma pek unutılğan ve biz çoq olarnıñ üstünden tüşünmeymiz. Bu, demek, mına, demek, diger milletlerde şanson degen bir napravleniye bar. Demek, bizde de o mahpushane, demek, o böyle yırlardan. Demek, bizde bar bir-eki yırlar. Olarnıñ içine kire, bir-eki yırlar bar, demek, restorandan sarğoş çıqtım, başqa yırlar. Olar ep böyle yañı yazılğan eski yırlar, episi toplanıp bir böyle bir yırlar ola, ağır yırlar. Olar da o, demek, mahpushanede oturğan bir adam, demek, o yırnı tüşünip çıqara. Çoq yırlar böyle bar, çoq yırlar. Tüşünip çıqaralar, ebette, o Tarihke kire soñ. Arsen bey, siz çoq kereler Türkiyede bulundıñız, tap endi Uçan Su zamanından başlap ve men bilgenime köre, sizde qaviy bağ tizildi andaki estradanen, andaki insanlarnen, bizim qırımtatarlarnen. İşte bu aqta neni aytma, bizde mına resimler de bar Türkiyede olğan çıqışlardan. Nasıl oldı böyle munasebetler tizildi? Ebette, Uçan Suv taqımınen barğanda biz Amerikağa eki kere barğan edik, Türkiye barğan edik, diger milletlerge. Amma soñ o qadar bağ yoq edi, o qadar bağlantı yoq edi. Belkim biz yaş edik, bizde qabaat. Men er vaqıt aytam, özümizde qabaat bar. Onıñ içün belkim bizde de qabaat bar ve soñ eñ başlağan vaqıtlerimiz edi. Şimdi biraz boşçaraq oldı, demek, barmaq kelmek. Qaçıncı sene, üç, dört sene oldı endi, dört sene, beş sene oldı endi. Biz, men birinci kere Türkiyege Tepreşke barğan edim. Olarda bir bayram bar, bizim Qıdırlez bayramğa oşağan bir bayram. Aynı zakonlar, işte böyle kanonları aynı, amma biraz başqaca olğan. Romaniyada, Türkiyede çoq böyle bayramlar. Men barğan edim anda yırlamaq içün, işte çalmaq içün barğan edim. Soñ böyle bir tanıştım adamlarnen. Olar meni sevdiler, men olardan pek bağlandım, öyle aqraba dayın oldıq, biz pek bağlandıq bir-birimizge. Ep telefonlaşa edik, bayramlaşa edik. Soñ kelgen soñ bir bağlantı oldı. Men andan ekinci sefer barğanda Qırım Qırım gecesi bar edi anda, Qırım geceleri keçireler er bir dernek. O dernek endi endi, demek, endi toplandılar o dernekte ve endi tizdiler o dernekni. Kocaeli Qırımtatar dernegi İzmitte, İzmirde degil, İzmitte, 90 kilometr İstanbulda, anda endi doğulğan o dernek ve olarnıñ eñ birinci işleri. Maña da qısmet oldı, men rast keldim ve bu Qırım gecesinden soñ olar maña ayttılar, biz bir-eki iş yapacaq olamız Qırımda ve, demek, yardımcı olıp bilirsiñ. Ve olar o qadar yahşı baqtılar ki, bizge, biz aqrabadayın oldıq, aytam da. Biz sünnetler yapacaq olamız, qurbanlar kesecek olamız, zakât, fitre, sadaqa verecek olamız, bir belli, biz bileyik kimge bergenimizni. El-elden, demek, kelip de, yollayıq da, siz beriñ demek laf olmadı. Men dedim, olmasa böyle yapayıq, men dedim, men barayım, bir añlaşayım, aqıl-fikir nasıl olacaq. Ve böyle toplu sünnetler, sünnet bayramları doğulğan. Demek, çoq balalarnı toplap, Birinci sene biz yüzge yaqın, 120 dane ğaliba, 124 dane, 124 dane bala birinci sene biz toplu sünnet yaptıq, bayram, Salğır boyunda. Ekinci sene de bar edi. Birinci sene sen de bar ediñ, İvan, alıp barğan ediñ. Ekinci sene de anda keçirdik. Soñ, ondan soñ bir qurbanlar, çoq qurbanlar, qurban kestik. Soñ fitre sadaqalarını da berdik. Böyle bağlantı oldı. Men soñ bara edim musafirlikke, demek, Tepreş olsun, Qırım gecesi olsun, bir şey, bir bayramları olsa, bara edik er vaqıt. Qırımda bir sanatçılar ille bara ediler. E, bu sünnet meselesi olsun ya da bu qurban meselesi, men bellesem, bu Halqımız içün pek, nasıl aytayım, büyük qol tutqan bir tedbirler. Bularnıñ devamı olacaqmı? İnşallah, qısmet etse, bu dernek er, er sene çoqça, çoqça, çoqça sünnet yapalar. Şimdi eki yüzden çoq, 235 tane sünnet yaptıq bu sene. Endi dört sene. Em de Qırımnıñ çeşit yerlerinden. Çeşit yerlerinden, e, men çoqusı köylerde yapmağa istedim ve anda çoq ekimlerden problem ola, başqa bir şeylerden ola. Onıñ içün köylerde yaptıramız biz ep, demek, Or Qapıda. Soñ Seyitlerde er vaqıt yapamız, demek. Kerçte yaptıq, Bağçasarayda yaptıq, er bir köşede, Kezlevde, er bir köylerde, çoqusı köylerde şimdi yapamız. Men bellesem, devamı olacaq ve olar pek qol tutalar, adamlar da işanalar. Ep bütün resimlerini çıqaramız. Bergen ediyelerimizni köreler, demek, bağışlarımıznı. Bayramlar keçiremiz. Olsun Hansaray, onıñ içinde kelip bayramlaşma oldı. Andan soñ bir bayram pilâvlar pişip, böyle bayram müiti duysınlar dep, toplu dep, balalar episi toplu bir bayram sezeler, böyle duyğu qala balalarda. Em de buña daa üstüne toylar da yapıla. Toylar da yapıla, e. Yapıp olamağan, demek, kelin-kiyevlerge yardım eteler olar, evlendireler. Demek, bu sene üç tane oldı, üç tane kelin-kiyev evlendirdik. Ondan ögüne yedi de bar edi, doquz da bar edi, amma şimdi baqamız, işte, çaresi olmağan soyuna yardım etemiz. Onıñ içün üç tane de ola bile, beş tane de ola bile. Oğa pek balaban yardım ete İbraim Aracı, dernekniñ başqanı. İbraim ağa özü de pek qol tuta ve bütün yaqında yaqın olğan adamları, olsun doğmuş ablası, mına yaqında kelip kitken bayramımızğa, o pek yardım ete ve bütün yaqınları, Ersan qaynaş, Gökhan Yeni Bazar, Zümran Aracı, episi yardım eteler oğa, bütün toplu çalışalar olar. E, men añlağanıma köre, demek böyle Samimiy, açıq müit olğan taqdirde mümkün çoq iş yapmaq, Doğru, e? doğru aytasıñ, Ridvan. Ep özleri kelip, özüniñ közlerinen körip ve yardım etip, naz adamğa yardım eteler, özüniñ elinden bergeni başqa ola ve er şey, anda episini köreler ve daa da yardım etmege isteyler, añlaysız? Böyle gizli tügül de, açıq. E, işte ümüt etemiz, bu anane ep devam eter, aytıp keçkenim kibi. Ve, Arsen bey, biz bugün sizni davet ettik musafir kibi, amma doğrusını aytqanda, işte bizim seyircilerimiz de endi biledir, Arsen Osmanov ATR-ge pek yaqın insan oldı, bu Tatlı ses proyektine binaen. Ve, elbette, men bu aqta da bir qaç sual berecem endi, çünki biz çoq yerlerde beraber bulundıq ve. Atta gazetalarda da bir maqaleler çıqtı, bular ne içün öyle yaptılar, ne içün böyle yaptılar. Umumen, mına, mende işte var teessürat, bu menki. Sizde nasıl teessürat doğdı bunıñ neticesinde? Birinciden men ister edim sağa büyükten-büyük teşekkür aytma, Ridvan. Yoq, yoq, sen bu meseleni kötergen içün tügül, men er vaqıt aytam, men Ridvandan, senden beraber köylerge bardıq, biz on bir dane köy bardıq, e, on bir, bir çeşit-çeşit yerlerge bardıq Qırımda, er şeyni kördik biz. Bütün balalar, istidatlı balalar, ebette, özüni kösterdiler ve bugün devam eteler, sanağa çıqalar ve inşallah biz yardımcı olurmız, çıqarlar. Çoq şey kördik, amma doğrusını aytsañ, menimce, pek büyük iş alıp barasız, Ridvan. Bu, bütün ATR kompaniyası, Meydan radiosı ve bütün albarıcılar ve bütün siziñ taqımıñız diycem, barğan yerleriñizde büyükten-büyük iş alıp barasız ve men bellesem, milletimizniñ istidatlı balalarını köstermek içün ve bizim medeniyetimizni kötermege. Eñ birinciden o. Amma, ebette, onı yañlış añlağan adamlar da çoq aramızda. Şu gazetada olsun, başqa yerlerde olsun yazğanlar. Demek, Ridvan, Ridvan bey ve Arsen bey böyle külüşip, balalarnen böyle añlaşalar, neteler, bir külgendeyin ola. Yoq! Doğru añlamaq kerekmiz ve milletimiz doğru añlamaq kerek. Biz neçün böyle bir adam özüni sıqmasın, bala özüni sıqmasın dep, külsin, tekaran özüni güzel alıp barsın dep, raat yırlasın ve raat özüni köstersin dep, onıñ içün böyle aytamız, öyle, öyle özümizni, e, özümizni alıp baramız. Neçün deseñ, biz böyle otursaq ve böyle kirecek bala da biz böyle baqsaq, bala özüni sıqacaq. Onıñ içün biz er vaqıt böyle Bizim, demek, keyfimiz barmı, yoqmı? Biz ep, ep küle edik, alıp bara edik, böyle işte balalarnıñ da göñlüni kötere edik tekaran, özüniñ bir açsın tekaran. Belkim istidatı bar, amma açılmay, açsın dep. Ya, Arsen bey, mına, u balalarnı işte terbiyelegen, olarğa bilgi bergen ocalar aqqında alsaq, mına, hususan, nasıl aytam, mende teessürat doğdı ki, çoq yerlerde Belki ocalar kerekli derecede çalışmaylar, belki daa ziyade kerek balalarğa diqqat ayırmaq. Mende öyle fikir doğdu. Doğru ayttıñız, Ridvan bey, amma şimdi baqıñ, köylerde pek ağır vaziyetler bar, böyle bir köyler bar, çoq ağır vaziyetlerde. O, bekim akkordeon ustası ve ocası. O, o qadar, bekim yırdan añlacaq bir şey yoq ve añlatıp da olamaz, yırlatıp da olamaz ve ögretip olamaz. Amma o, zorğa qaldı, işte, ögretecek, bala istey. Onıñ içün böyle. Amma çoq yerlerde bar, men bellesem, baba, ana duysa balada istidat olğanın, men bellesem, kelmek kerek şeerge, ögretmege, oca tapmağa, ocadan çalışmağa. Özüne fonogramma yazmaq. Men aytmayım, biñlerden dollar qaldıralar, demek, yıldızlarımız. Demek, Ukraina yıldızı olsun, Rusiye. Men aytmayım, biñlerden bermek kerek. Yoq, amma miniatüra degen laf bar. V miniatüre. Demek, o da bir az olsun. Olarda biñlerden dollar, bizde, demek, 800 biñ grivna ola. Ebet, ağır o. O, çaresi olğan adam yapar, çaresi olmağan soyu, ebet, yapalmaz onı. Çoq telefon açalar, yardım etiñ, mına bizge tonalnost kelişmey. Men dedim, tonalnost kelişsin dep yazmaq kerek. Onıñ içün çoq bir böyle ağır vaziyetler, e, teşkiliy meseleler, e. Ocadan da bağlı ve aranjirovkadan da bağlı. Ana-baba baqmaq kerek, ne aranjirovka yapa, nas stilde, demek, nas usulda. Ve ondan başqa kiyimi. Yırlağan, men de balam yırlasın, men de balam, o anda yırlay, mında yırlay, men de balam yırlasın, o başqa, seniñ de balañ yırlasın, bizim de balalarımız bar. Olar da yır, biz epimizni, ep, epiñizni sevemiz, epiñiz pek tatlısız, amma tatlıdan tatlısı de bar, o istidat o başqa bir şey. O yarın sanağa çıqacaq, bizim medeniyetimizni köterecek. Onıñ içün böyle bir vaziyetler bar, ağır, amma Küreşmek kerek. Men bellesem, kit-kite, yavaş-yavaş, mına siziñ proyektiñiznen beraber, men bellesem, adamlar ögrenirler. E, eñ esası, balalar işte qatnaşalar, balalar ana tilimizde laqırdı etmege tırışalar. Mında keleler işte, çıqışlar yapalar. E, doğru aytasıñ, Ridvan, til meselesi de. Sen er vaqıt ciddiy baqa ediñ tilge, neçün deseñ, adam, bala laf etmese, ebette, o yırlağan şeyini de añlamaz, aytqan lafını da añlamaz. Sen doğru ayta ediñ er zaman, ögreniñ tiliñiz, sağa eki ay, mına sen ögrenirsiñ, doğru ayta ediñ, neçün deseñ, şimdi, mına men şimdi sanatçım, men şimdi oturam ana tilinde laf etem, doğrumı? Maña til kerekmi? Kerek. Çoqusı ayta, o yırlay, kerekmey oğa til. O böyle de yırlar, o yırlay da, o til kerekmey oğa. Yañız, eki laf aytmağa kerek de. Yoq, ebet, bu temelnen yañlış, e, öyle Temelnen yañlış, doğru. Çünki ana-babanen laf etmege, bitalarnen laf etmege de til kerek. Ve biz, biz kene de, işte, meraqlı subet ola, meraqlı meseleler köterile, lâkin kimerde yırlamağa da kerek. Bizde üçünci yır Kerem, Kerem adlı. Bu, bu yırnıñ mevzusı nasıl, nenen bağlı, Kerem? Bu bir ad. Destandan asıl. Destan. Destandan yır, evet. Destandan. Destandan çoq yırlar bizde bar, çoq destandan çoq bir yırlar bar. Demek, andan bir satırlar ala ediler, oğa köre bir yırlar yaza ediler. Ondan soñ, işte bu, bu, bu yır da böyle doğğan. Aha. Demek, diñleymiz Kerem adlı yır. Bu dünyada üç nesneden qorqarım, aman, Bir ayrılıq, bir yoqsuzluq, bir ölüm. Bir ayrılıq, bir yoqsuzluq, bir ölüm. Bara da para. Bardım da bir qara taş, aman, Yazılanlar kelir bu ğarip başa. Yazılanlar kelir bu ğarip başa. duşmanları küldürir ey. Dost aqleter duşmanları küldürir ey. Çoq sağ oluñız, büyükten büyük teşekkürler. Qıymetli dostlar, ATR telekanalı da siziñ dostlarıñız. Reklama olğanına baqmadan, biz kene de daima siznen, siz de biznen olacaqsız. Şimdi, demek, bizde kiçkene reklama teneffüsi, ondan soñ biz kene de beraber olurıq. Qıymetli dostlar, biz devam etemiz ATR telekanalında Yırla sazım programması ve men hatırlatam, bugünki bizim musafirimiz, halq arasında belli yırcı Arsen Osmanov. İşte biz muzıka aqqında subetleşemiz bugün ve Arsen bey, muzıkanı, muzıka degende Uçan-Suv ansambli, bu çalğı taqımı, işte, halqımız arasında pek sevimli oldı ve pek çoq yıllar devamında, işte, bir iştirakçiler anda bulundılar ve, işte, şimdi yaşaymı bu ansambl? Şimdi biraz deñişmeler oldı bizde, bir yıldan berli. Şimdi kene aytıp keçecem, bu bizim resimlerimiz, bu tap qaçıncı seneleri, 90, 90 qaçıncı seneleri. Soñ ondan da soñ mına bu resimler oldı. Bu Hıdırlez bayramlarda, böyle bayramlarda iştirak etken nelerimiz. Mında episi yaş, yaş yigitler. Mında, mına, aytıp keçeyim episini. Ayder daa yaş, köresiz, saçları da bar edi. Şimdi endi saçları qaçqan Ayderden. Bu yaş, mına bu Ayder, mına bu Fikret, Rifat, Elmar ve men ortada. Mına biz, e, biz mına bu bir kaset yazğan edik, bir CD yazğan edik, anda çıqqan edik. Bu da, bu da bu taqım, aynı taqım, işte qaç seneden berli bu taqımda edik biz beraber. Şimdi biz Ayderden qaldıq, amma kene de yaş, men bellesem, yaş nesil qoşulacaq da biz kene de devam etecemiz, inşallah, qısmet olsa. Amma iş kene alıp barıla. Kene de yırlarımıznı yazamız, bütün aranjirovkalar, kelecek sene mına albomımız da çıqacaq. Endi azırlıq köre, yavaş-yavaş endi. Demek, bu endi yañı uçan suv olacaq? Yañı degil, biz ep devam etemiz, işte, yaş nesil kelecek, kene yañı qan demek. Aha, e, er yerde olğanı kibi. E, er yerde, o olmaq kerek. E, elbette. Ve biz de mevzunı devam eteyik. Biz keçken yayınımızda, işte, böyle üfürülgen muzıka aletleri aqqında söz yürsetken edik. Ve o zaman eki zurnayı birden diñledimiz mına bu odada. Tasavur ettiñiz, e, nasıl ses edi? E, maşallah. Bize bu, demek, bizim halqımızda zurna pek bir meşur bir alet edi. Em zurnacılar az. Şimdi yavaş-yavaş bir-eki ustalarımız zurna çalıp başladılar, milletimizge bir zurna avalarını köstermeye başladılar. Mına Cemil ağa da bugün bir ava bizge çalacaq, biz onı diñleycemiz qıymet olsa. E, qıymet kesecemiz. Mavilim, e? Bu nağme, e, Cemil ağa? İşte, bu türkü, lâkin men çalacam, bir instrumental variantını çalacam. Ebet, ondan da ğayrı ne aytmaq isteyim, ebet, sağ olsun Arsen, Lâkin men zurnacı degilim. İşte tırışam, neçe tırışam, milletke köstermeye, çünki bu ananeni, ebet, kene de canlandırmaq kerek Qırımda. Pek yahşı, menimce, olur edi. Bir qaç kere, işte, fırsattan faydalanıp, onı da aytmaq ister edim, bir qaç kere öyle oldı ki, toylarğa çağırdılar, mahsus bizlerni çağırdılar, eki durna ve eki zurna ve çubuqlı davul. Ve adamlar pek sıcaq qarşıladılar özlerini. Yavaş-yavaş modğa kire demek. E, ebet. Şimdi baqıñ, qaç dane çalğı taqım bar Qırımda, qırımtatar çalğı taqımı. Menimce, er çalğı taqımda, trubada olsun, klarnette olsun, ebet, çalğıcılar bar. Öyle tevsiyem bar, bu çalğı aletke, aletlerinde çalğan çalğıcılar, ebet, zurnanı alsalar, menimce, bir ayda, eki ayda, ebet, tırışırlar ve çalarlar bu çalğı aletini. Pek yahşı olur edi. Nasıl amerikalılar aytalar, bu soundnı kene qaytarmaq kerek Qırımğa. Ya zurnanı tek Türkiyeden alma mümkün, e? Çoq yazıq ki, şimdi öyle. Çoq yazıq ki, ne ustalar qaldı mında, Qırımda, bir kimse yoq. Ebet. Tek, tek zurnanı degil de, Ridvan bey, pek çoq çalğı aletleri bar. Misal içün, qavaların, zurnaların, şimdi men çalam çalğı alette, misal içün, bağlamaların, sazların, ebet, tek Türkiyede, Azerbaycanda da bar. Evet. Ya o, işte, Türkiyede qullanılğan zurna ve bizim halqımızda olğan, olar birmi? O, işte, o. Aslında, zurnanıñ, zurnalar üç türlü bar, men onı ayttım, işte, qaba zurna, demek, büyük zurna, orta zurna ve bu cura, eñ Kiçik soyu. Kiçik soyu, evet. Demek, bugün cura zurna. Evet, cura zurnada tırışırım çalmağa. E, Mavilem. Mavilemni. İşte, diñleymiz, buyurıñız. Çoq sağ oluñız, büyükten büyük teşekkürler. Biraz zor keldi. Qıyın çalma, e, Cemil ağa? Qıyın, amma qıyın, alet özü qıyın çalma. E, alet, Pek qıyın nazik, alet. pek nazik, pek nazik çalğı alet. E, men diñledim, işte, zurna, davul ve aqılıma öyle şey, Cesüf adlı taqım yapma mümkün, Cemil ve Yusuf ağa demek, Cesüf. İnşallah, ileride belki yaparıq. Endi tek kelin çıqarma degil, toylar da mümkün. E. İşte, ümüt etemiz, yavaş-yavaş keler vaqıtlar, ziyadece qullanılar, em dare olsun, Bilesiñmi, sazlar. Ridvan bey, şimdi bizim bugünki teleyayınımıznıñ qaramanı, işte, Arsen, o, pek yahşı da ermenilerniñ muzıkanı bile ve o, şimdi ne aytmaq ister edim, o da şaat olur ve aytır, ermenilerde dügünlerde, toylarda sıq-sıq çalalar zurnada. Duduk, duduk, zurna, olarda pek Şimdi de, e? Şimdi de. Olarda şimdi kanun boyunca ükümetlerinde, şimdi prezident boyunca bir kanun çıqarğanlar. Restoranlarda, salonlarda, dügünlerde, bir yerde böyle, demek, noutbuk, mini-disk, başqa bir şey öyle olmaycaq. Tek çalınacaq. Yani canlı olacaq. Tek canlı olacaq. Bütün taqım canlı olacaq. Sekiz adam, yedi adam. Men barğan edim anda qaç kere. Endi köre edim, er vaqıt balaban bir salonlar, bütün aqşam canlı taqım çala. Añlaysız? Bu pek balaban bir büyük iş. Bizde şimdi canlı tapmaq pek ağır. Amma olarda kanun boyunca, demek, devlet tüşüne. Nasıl etip yapayıq da bir qanunlar çıqarayıq, tek canlı çalsınlar. Ondan da ğayrı, Ridvan bey, men neni qayd etmek ister edim, baq, qaç restoran bar ve restoran saipleri, mında qırımtatarlar bar. Misal içün, Ayşe alayıq, ya pek çoq restoranlar, Matiz ve ilâhre. Menimce, pek yahşı olur edi, anda bir halq muzıkası yañğırasa, canlı yañğırasa. Yani bilgisayarda, kompyuterde degil, canlı çalsalar, milliy qıyafetnen kiyinip ustalar, pek yahşı olur edi. Men bellesem, em öyle olmaq kerek, em de, elbette, zemaneviy aletler olmaq kerek, çünki işte, Er taraftan, er taraftan bu qavehaneniñ saibi de, elbette, yaşamaq kerek ve Diger milletler de keleler o salonlarğa, amma doğru ayta Cemil ağa, er, er bir taraftan, demek, köstermek kerek, Cemil ağa onı añlatmaq istey, demek, köstermek kerek, bu qırımtatar salonı, demek, onı köster, köstereceñ, işte, canlı çalacaqlar, böyle keleler adamlar, köreler, o, bir başqa, diger bir muzıkalar, sesler, ziyadece, e, belkim diger milletler de kelip begenip, begenirler, belkim, o tarafı da bar, ebette, zemaneviy tarafını da köstermek kerek. Yemekler de aynı. Biz tek tatar yemeklerini pişirmeymiz de tatar qavehanelerinde. Biz Avropa yemeklerini de pişiremiz, demek, başqa aşlar. Onıñ içün o tarafında, muzıka da öyle işte. O da bir yemek adamlarğa. İşte Ermenistanda bu qanun yoluna qoyulğan. Belki bizde de Qurultay Meclis bir qanun qabul eter bu aqta. Yoq, men onı, demek, neçün ayttım? Men aytmayım ki, yarın biz, bizde de öyle olsun, ya olacaq, ya qırımtatar, demek, qırım, qırım, qırımtatarlarnıñki olsa, belkim, biz yapıp olurmız. Şimdi ağırca bizge. Biz başqa taraflarnı baqıp olamaymız, şimdi ağır. Amma şimdi bizde, men aytmaq isteyim, demek, canlı çalğıcılar çoqça. Şimdi tek arançıq ögrendim, bilgisayar qoyalar. Yırlaylar endi, yırcı olalar, sanatçı olalar, amma olarda öyle olmaz. Em, em büyük sanatçılar episi canlı çalalar, büyük, episi canlı, yoqtır olarda, demek. Ve men bellesem, bunıñ yollarından biri bu, işte, halqımız arasında bu toy saibi çalğıcılarnı tutqanda aytmaq kerek, men isteyim, kelin-kiyev çıqacaq tek zurna, dare, davul, böyle bir şart qoysa, soñ, elbette, çalğıcılar da buña Areket etecekler bunı Baqın, yerine yavaş ketirip. yavaş şimdi kelin-kiyevni qarşılağanda bizde peyda oldı böyle qıyafetler kiyip, böyle dülber kostümlardan kiyip qarşılaylar, doğrumı, kirgizeler. O da peyda oldı yani, yahşı tarafı da bar toylarımıznıñ. Demek, men böyle isteyim, deyler. Ana şimdi yavaş-yavaş, bekim, men añlağanıma köre, bekim, yavaş-yavaş zurna, davul da peyda olur. Doğrumı, Cemil ağa? Evet. Ğayrıdan canlanır. Çünki bu ananen devam etmek kerek. Ya bizim dedelerimiz öyle yaptı da. E, vatanda olğanımız duyulacaq da bir şey, değil mi? Evet, evet. Men ne içün restoran qayd ettim? İşte, bir restoranğa, misal içün, kiresiñ, ekinci, aynı türküler, aynı ruslar aytqan zakatkalar, yani aranjirovkalar yañğıray. Bir özgünlik yoq, e? Evet. İşte o, biz bu içün de bu yayınnı çıqardıq, belki de bir de bir insanlar bunı köz ögüne alıp, bir de bir areketler yapılır. Kim bile, belki bir on, on beş yıldan er bir restoranda on beş Cemil ağa oturacaq ve çalacaq. Qısmet olsun. Soñ maqam az olacaq, Cemil ağa, beş, altı dane maqam kerek olacaq. Yoq, Cemil ağa zurnacı tügül, amma o er vaqıt, baqıñ, bağlama olsun, Ut olsun, saz olsun, bilmem nay olsun, ep er vaqıt bir şeyler, bir yañı aletler çıqara, yañı tügül, unutılğan aletler ep çıqara ve duydura adamlarımızğa. Çalmağa mümkün, amma çoq çalğıcılarımız bar, onı iç qullanmaylar ve ögrenmeyler. Ne içün deseñ, o kene de ögrenmek kerek, vaqıt kerek, çalışmaq kerek. O büyük bir iş. E, ve men bellesem, bunı yaşayış talap etmek kerek. Yaşayış talap etse, soñ ögrenesiñ. Doğru aytasıñ. Eger yaşayış talap etmese, yaşayış ne talap etse, oña ögrenesiñ. Demek, şimdiki yaşayış talap ete, bu zakatkalar biz aytamız, şimdi böyle. Bunı talap ete. Şimdi bunıñ vaqtı, men bellesem. Şimdi bunıñ vaqtı, amma qısmet olsa, ep bir biz unutılğan şeylerni kene de ğayrıdan doğdurmaq kerekmiz. E, ve biz yavaş-yavaş böyle özümiz duymayıp toylar mevzusına keçtik. Mına, Arsen bey, şimdiki toylarnı alsaq, yahşı taraflarını, menfiy taraflarını, bir şeylerni deñiştirmege kerekmi, bu çalğıcı, çalğıcı tarafından ğayrı? O, büyük bir, müim bir şey ve men bellesem, oğa. pek ciddiy baqmaq kerekmiz. Amma o tek çalğıcılardan da çoq bağlı şey bar. Çoq çalğıcılardan pek çoq şey bağlı bar. Amma ondan da başqa toy sabısından başlap, mına toynı nas köre. Mına eñ birinciden alayıq biz Yırla sazım proyektini nas köresiz siz onı? Öyle de yapmaq isteysiz, doğrumı? Demek, çetke çekilmege istemeysiz, ep böyle olsun dep öyle tüşünesiz. Adam da toyunı yapqanda bir tüşüne, men böyle yapayım, men istegen edim böyle, babam istedi böyle, amma bizde şimdi böyle oldı, a, men böyle olsun, men böyle yırlamasınlar, bunı yırlasınlar, a, maña ne olsa olsun, böyle de kite yavaş-yavaş. Neçün, men er vaqıt aytam, bizim milletimiz neçünki ve yazıq, biz birisiniñ işini Olsun qalavcı, demek, mına, qalay evin qalaydı, ya başqa beton işlerini yapa, ya damın yapa, ya başqa bir işler, bazarda olsun. Bizde ürmet u işke yoq, milletimizge. Demek, u qalavcı, a, sen qalav, ille, ille böyle aytalar. Yani, şey, biz sayğı duydurmaq kerekmiz bu adamğa. Elbet, er bir zenaatnıñ Er bir zenaatqa. şerefi bar. A, sen kimsiñ, sen o yapmaysıñ, a, sen, sen kibi çoqlar, sen de, amma öyle olmamaq kerek. Diger milletlerde öyle tügül, iç öyle şey yoq. Olar bir sanatçı olsun, başqa milletlerden, türklerde olsun, ayaqqa turalar. Türkiyede ayaqqa turalar. Mına men sanada mına Soner Olgun degen bir yırcı bar. Mına Ayder barğan edi, biz beraber barğan edik, körgen edi. Ayaqqa tura ediler adamlar. Men kim? Men sanatçı tügülim, Türkiye sanatçı degilim men. Amma sanatçı olğanıñ içün, sanağa çıqqanıñ içün ayaqqa turalar. Alğış, ep seni qarşılaylar, episi. Mına, bütün sanatçılarımız Qırımdan anda barğan olsalar, episi şaşqandırlar. Birinci barsañ, şaşasıñ, öyle bir ürmet eteler. Ermeniler olsun, ayaqqa turalar. Seni birinci sofrağa oturtarlar, birinci senden böyle iç öyle ürmet eterler, sen bir yerde körmegen ürmet. Amma bizde ne çünki ne sanatçığa, ne başqasına ürmet yoq. Eñ birincide ürmet etmek kerekler. A, Ridvan televideniyada çalışa. E, öyle çoq bizde, ne, yoq, ürmet olmaq kerek. Ridvan, sağ ol, sen mına öyle programlarnı alıp barasıñ, sen öyle bir işler alıp barasıñ. Ürmet olmaq kerek sağa, bizge, qalavcığa, bazarcığa, episine, qasapqa, episine ürmet olmaq kerek. Eñ birinciden. O olmasa, men bellesem, biz çoq şeylerni yapıp olamamız ve yapmaq istemezsiñ. Aqçıdan başqa, qazanğandan başqa. Er bir insanğa ürmet olmaq. Er bir insanğa. Er bir, er bir insanğa ve işine baqmadan, sen kimsiñ dep, o, o bar, eñ müim şey. Onıñ içün toylarda eñ birinci toy sabısı körmek kerek, nas toyunı körecek, nas yapacaq ve men o qadar toy çalğıcı da tügülim, men o qadar pek toy, çoq toy çalğan çalğıcı da tügülim, taqımımız da öyle tügül, amma Biz, em er vaqıt şaşam, biz öyle bir toylar keçe şimdi, monotonnıy, demek bir bir ştampta. Er bir yerde oyun ketireler, bir şart. Ketireler o kelinnen kiyevin, kirgizeler, oturtalar, bir eki neme, obşiy tanets, ne vaqıt obşiy tanets olacaq? Bir şart oyun çıqa, vostok oyun çıqa, çıqa, o Oynay, episi baqalar. Qırımtatar oyunı çıqa, episi, e, episi çıqalar tışarğa. Aqaylar sigar çekeler, apaylar çıqalar, başqa bir şey, subetleşeler. E, qırımtatar halqı keçe, oyunları keçe. Soñ kireler, kene oturalar, laf eteler, aşaylar, içeler, kene aylana kiteler. Kelin kiyev çıqsın da biz qaytayıq. Öyle işte, bir ştampta. Em toylar eki saat keç başlay er vaqıt. Er vaqıt. O, endi o. Bu añane, e? Endi ananege çevirildi, çoq yazıq ki, öyle. Toy saat qaç? Saat altıda, bilesiñ, saat sekizde demek başlanacaq. Amma toy meselesi o pek ağır, ne, men bellesem, ayrı bir program yasamaq kerek de, o pek ağır mesele. Neçün deseñ, böyle aytsañ böyle doğru, onı diñleseñ o doğru ayta. Amma er şeyde bir, episiniñ bir qabaatı bar. Amma er adam özüniñ yüreklerinde Özüñ yüreklerinde çalışmaq kerek ve tüşünmek kerek, men cihat özüm yüregimde yapayım, men napam, ne yaptım men bu işke? O zaman laf etmek. Amma öyle oturıp da laf etmek, o doğru yapmadı, bu doğru yaptı, yañlış. Epimiz çalışmaq kerekmiz ve. Doğru, men razım ve Arsen bey işte bu halq muzıkasınıñ inkişafında, saqlap qalmasına büyükten-büyük işler yapa. Çaresi olğanı qadar. Çarem olğan qadar. Ve şimdi böyle yırlardan biri Ornıñ yolu degen yır olacaq bizde. Bu da halq yırı, e? Evet. Evet, evet. Ve Bu çöl yırlarından. Çöl yırlarından. E, yol aqqında. Orğa ketken yol aqqında, çevre çetinde ne olğanı içün. O da halq yırlarımızdan, amma çoq unutılğan tügül, amma biraz yengilce yırlar da olsun aramızda. Ebet. Böyle bir belli yır. Keliñiz diñleyik, Ornıñ yolu demek. Ornıñ yolu otaymaz, Otaysa da mal toymaz. Ornıñ yolu otaymaz, Otaysa da mal toymaz. Cılama da totay qız, cılama, Biz qavuşmay can toymaz. Cılama da totay qız, cılama, Biz qavuşmay can toymaz. Arpa da ektim, taz qaldı, Qamış ektim, saz qaldı. Arpa da ektim, taz qaldı, Qamış ektim, saz qaldı. Cılama da totay qız, cılama, Qavuşmağa az qaldı. Cılama da totay qız, cılama, Qavuşmağa az qaldı. Cılama da totay qız, cılama, Biz qavuşmay can toymaz. Cılama da totay qız, cılama, Qavuşmağa az qaldı. Sağ oluñız, büyükten büyük teşekkürler. Bu da yır mına zemaneviy yaşayışımızğa pek kelişe. Kelişken. E, bu yıl da arpalar pek kiçkene E, kiçkene oldı, olğan. Başta qamışlar da. küneş, e, başta küneş, küneş çoq oldı, soñ yağmurlar oldı. Onıñ içün de qız ayta, toqta, azçıq daa E, para tek qazan, küneş. soñ. Soñ toyumıznı yaparmız, soñ, soñ Cemil ağamıznı çağırarmız. Qavuşmağa az qaldı. Az E, qaldı. kerçekten de yırlarnıñ manasını böyle talil etseñ, Olarnıñ vaqtı yoq, e, er zaman olar aktualdir. Doğru. Ya böyle yaşayış böyle edi. Biz er zaman bizim qartdedelerimiz de kelip keçken bu bu yırlar ömür boyu, ömürnen bağlı bir yırlar edi. Onıñ içün olar böyle yazıla ediler halqımızda allarına köre. Bizde böyle şeñ avalar pek az. Hatırlaysız, böyle şeñ avalar deseñ pek az bizde. Neçün deseñ, bizim ömrümiz, bizim qart dedelerimiz çoq öyle şeñ yaşayış körmediler. Onıñ içün aytalar, ne içün bizde az, şeñ yırlar az? Ya bizim yaşayımız, bizim qartbabalarımız şeñ yaşadımı? Yoq, ep çekiştiler, çekiştiler, amma yavaş-yavaş onıñ arasında da kene rastkeldi böyle yırlar. E, ister edik bundan soñ tek şeñ yırlar olsun. E, qısmet olsa şimdi endi bestekârlar yaza şimdi. Biz endi köteremiz biz eski yırlarımıznı, böyle şeñ avalarımıznı canlandıramız demek. E, Arsen bey, biz işte mına zemaneviy toylar aqqında biraz laqırdı ettik. Endi sanatımıznıñ zemaneviy vaziyetimizge keçsek, bu medeniyetke, demek, televideniye, radiodan yañğırağan yırlar, sanattan yañğırağan yırlar, ansambllerimizniñ faaliyetleri, bu aqta neni aytmağa mümkün? Biz saqlap qalamızmı bir şeyni ya da biz yoq etemiz yavaş-yavaş? Ridvan bey, men yañlış, men yañlışırım er şeyni özüm boynuma alıp da aytmağa. İşte siziñ fikiriñiz Menim bu aqta. Fikrim, e, menim fikrim mümkün aytma. Men neçün deseñ, belki men o qadar, o qadar añlamayımdır o qadar işlerden, demek iç işlerinden, amma özüm fikrim, ebette, duydurayım. Men bellesem, şimdi halq taqımlardan ve ansambllerden deyim, az bizde, demek, ansambl Qırım, Qırım bar bizde. Ebet, o alıp bara Bizim halq oyunlarımıznıñ, yırlarımıznıñ ve böyle nasıl alıp barıla toylar, demek, bir cıyınlar, bayramlar, onı Qırım ansambli añlata. Haytarma ansamblimizde çoq böyle programında çoq estrada, estrada bir çizgiler ola, böyle oyun, oyunlardan, yırlardan. Soñ. Bu bizim büyük ansambllerimiz. Amma küçük ansambllerden, küçük taqımlardan aytsañ, bizde güzel bir oyun taqımlarımız bar, Cemile olsun, Teselli olsun. Başqa bir köylerde men baqam, mına, Büyük Onlarğa barğan edim men, anda bir balaban bir klub bar, anda ögreteler balalarnı, olar alıp baralar böyle işlerni. Olsun başqa diger bir Eski-Qırımda olsun, başqa bir köylerde olsun, Ep bu işlerni alıp baralar, amma biz, mencesine, televideniye ve radio alıp barğan işler, ebette, anda çalışqan adamlarğa ne ketirseler, ebette, añlaşalar ve onı ep aylandıralar, amma bu yaş nesil, balalarımız, mına Tatlı sesni baqıñ, yaşlar keleler, çoqusı balaçıqlar keleler, o ne eşitken radiodan, nasıl variantını eşitken, nasıl usulda yırlana, öyle usulda yırlay. O, demek, añlamay bala, oğa añlatmadılar, yani bu endi yazılğan, bu şimdi zemaneviy tarafını kösterdiler ve bu zemaneviy bir usulda yazılğan. Amma başta başqaca yırlana edi, amma onıñ da bir tarafı bar, biz şimdi zemaneviy böyle yırlana da, eskiden böyle yırlaydıq, biz kene dare-davuldan qalmayıq, qalayıq dep aytmaymız biz, amma unutmamaq kerekmiz, dare-davul çalınğan avalar öyle çalınmaq kerek. Amma şimdi deñiştirip de, kemaneniñ başqa bir seslerde deñiştireler, dareniñ başqa bir sesten, saznıñ başqa sesten. O bir yañlış işler. Biz şimdi çoq yırlar yazıla, manasız, sözün añlamağan ve sözlerinde çoq yañlışlıqlar bar. Yazıcılardan oturıp baqılmağan sözler ve bestekârdan oturıp baqılmağan bir, demek, logiçeskaya, demek, logiç, logiçeskiy obraz, e, yırğa berilmegen. Añlaysız? Onıñ içün yırlar böyle manasız ola. Çoqusı manasız, tuzsuz, damsız, olar unutılalar, elek tayın, keçe kiteler. Amma çoq, bir-eki yırlar bar, olar ep qalalar halqımızda. Öyle de qalıp kite ve halq yırlardan qala. Demek, bu, böyle yırlar da olacaq, demek, olar özleri elenecekler. Ebet, ebet, öyle olacaq. Er bir millette öyle oldı ve bizde de öyle olur. O elenir, o kiter, ebet, olmaq kerek. Neçün dese, olmasa, biz yahşı taraflarını da körmemiz. E. Men niçün sorayım, işte, mına, matbuat vastalarında çoq kereler endi bu aqta söz yürsetildi. Mına, yaşlar yazalar, sözlerin manasını bilmeyler, muzıka bir şey keçmey. Amma olar kene de ne qadar çoq yapsañ, o qadar, e, olar peyda ola ve, işte, aytqanıñız kibi, men belesem, olar özleri Elekten elenir. çıqar, ebet, elekten çıqar, amma men kene de yalvaram bu adamlarğa, yazğan adamlarğa, yaşlarğa olsun, başqalarğa olsun, olar ep tüşünmek kerekler, tilin, ne içün deseñ, yırdan til çoq ögrene, yırdan ögreneler, adamlar çoq diñleyler ve begeneler, yır, yırnı diñlep, Tilini begeneler, añlaylar ve manasını añlaylar çoqusı. Onıñ içün tüşünmek kerekler, ne yazalar, biz bir aş beremiz, demek, mına, yazdım bir yır, adamlar diñleyler, bir, bir başqa bir nezetini añlamaq kerekler. Añlaysız, onıñ içün manasını ve sözlerini doğru baqmaq kerekler. Ve bizde soñki yır Şelen suvları degen yır olacaq. Bu da şeñ yır, e? E, şeñ yırları, bu köy içün yırlar. Ve men bellesem, çoq ağır, ağır bir böyle ağır yırlardan episini ağır yazsaq, biz programmamız böyle şeñ keçmez. Onıñ içün bir şeñ avalarından da yazmaq. E, yayınımıznıñ soñunda biraz böyle göñülni kötergen. Kötermek, e, kötermek kerek, doğru. İşte, keliñiz diñleyik Şelen suvları degen yırnı, qıymetli dostlar, soñra devam eterik. Zurnada çalğan adam davulnı çalar, men bellesem, Cemil ağa. Şeren suvları dağdan keleyur, Güzel, güzel qızlar aman bağdan keleyur. Şeren suvları dağdan keleyur, Güzel, güzel qızlar aman bağdan keleyur. Buralıyım men, buralıyım men, Keçme qapum ögünden yaralıyım men. Buralıyım men, buralıyım men, Keçme qapum ögünden yaralıyım men. Şeren suvundan, borın bağından, Çifte-çifte benleri bar al yanağında. Şeren suvundan, boren bağında, Çifte-çifte benleri bar al yanağında. Buralıyım men, buralıyım men, Keçme qapum ögünden yaralıyım men. Buralıyım men, buralıyım men, Keçme qapum ögünden yaralıyım men. Buralıyım men, buralıyım men, Keçme qapum ögünden yaralıyım men. Buralıyım men, buralıyım men, Keçme qapum ögünden yaralıyım men. Aman, keçme qapum ögünden yaralıyım men. Çoq sağ oluñız, büyükten büyük teşekkürler. Mına toylarda sıq-sıq şimdi Peyda oldı. E, yırlaylar bu yırnı, lâkin ne içündir şırın suvları aytalar, bu yañlış demek, e? Şırın, şırın. Halq deñiştirdi bunı. E, men bellesem, e, halq içinde şırın demek bu başqa milletniñ sözü. Onı ep böyle şırın suvları demek, şırın bir Şimdi bizde, e, tatlı manasına, e, tatlı manasına kele. Men bellesem, özbek tilinden kelgen laf, söz, şırın demek. Demek, şelen suvları Şelen, ebet, ebet. E, bu da, men bellesem, çoq seyircilerimiz Evet, şimdi şelenciler, şelen, şelenliler pek quvanacaqlar, ebet. Olarnıñ göñüllerini kötermek kerek. Köy aqqında yoq edi yır, mına, bugün peyda oldı. Doğru. Amma o var edi, elbette. İşte, yavaş-yavaş subetimiz soñuna yetti. Arsen bey, belki men bir şey soramağandırım, unuttım soramağa. Neni ayt, bir şey aytacaq oldıñız, men vermedim aytmağa. Yoq, Ridvan bey, biz senden er vaqıt, er yerde alıp barğanda er şeyni bir serbest, serber biz bir bir nefesten alıp baramız er şeyni. Program da tez-tez bite ve men bellesem, bugün de öyle olğan. Yahşı adamdan subetleşmeye yahşı ola, tez vaqıt keçe. Onıñ içün men, ebette, birinciden ister edim büyükten-büyük teşekkür aytmağa. Bunda oturğan ustalarımızğa men aytmasam, yañlış olacaq. E, daa bir kere tanış ettireyik. Edem bey, Bağçasaray taqımı, Bağçasarayda Bağçasaray taqımı bar, andan çalğıcı. Enver bey Dülgerov, Rustem bey Esqırımdan, Ayder Fettayev, Yusuf ağa ve Cemil usta. Em de ayrı-ayrı teşekkürler bildirmege isterim. Em de, qıymetli dostlar, bugün yayınımıznıñ qaramanı Arsen Osmanov edi. Büyükten-büyük teşekkürler epiñizge kelgeniñiz içün. Kerçekten de pek meraqlı oldı. Ve Arsen bey, bizde bir añane bar, işte, bir mına böyle albom Cemil bey alğan edi birinci yayında. Ve onda biz, işte, qaramanlarımıznıñ süretlerini toplayıq. Endi siz de ketirgendirsiñiz. Ebet, ebet, Suret. Bunı da yerleştireyik Bu da, biz. bu da menden olsun, qalsın. Men bellesem, ya artından imza da qoyarım men. E, qoyuñız. E. Demek, mına, bizde endi yigirmiden ziyade oldı, e, Cemil ağa? Yayın devam etecek, qısmet olsa. İnşallah. Mına, em de Arsen Osmanovnıñ men soñ Sağ bunı olun. dülberçik etip yerleştirerim. Sağ olun, İlvan bey. E. Sağa da ayrı-ayrı teşekkürlerim. Sen bizni er vaqıt seni Çoq laf körgende etek. quvanamız. E, yoq, çoq laf etmeymiz. Biz er vaqıt manalı, manalı böyle er şey yer-yerinde demek. Sağ ol, Ridvan bey ve ATR kompaniyasına ayrı-ayrı teşekkürlerim. Meydan radiosına ve bütün çalışqan balalarğa siz episiñiz pek güzel adamsız ve büyük bir iş alıp barasız. Men bellesem, bunıñ soñu güzel olacaq. Çoq sağ oluñ, Alla razı olsun Ve sizden. eñ esası, bu işlerni biz beraberlikte alıp baramız. Doğru. Men bellesem, bu eñ esası, daima aramızda işbirlik, beraberlik, birlik olsun. Doğru aytasıñ. Ve qıymetli dostlar, böyle taqdirde biz, elbette, er bir maqsatlarımızğa irişerik. Men bellesem, bugün de biz iriştik İnşallah, maqsadımızğa. Bugün de bugün. Ve yayınımız soñuna yetti. Bu da bir maqsattır. Qıymetli dostlar, ilerideki yayınlarımızda körüşkence.